Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 12 tarík February 2021. Azadi TV r fúañti añí Nejwa Huseini. Bidecór hóbor. Duwéin Pasifikot búsal ai sunami óiye hoór Ostréliyaye. Modernar veksin istimal goríbou hoór Katare. Oxforde banadde AstraZenecar veksinore istimal goittóu hoór WHO ye. Hóboror tofsil. 7.7 takotwala búsal uggúa duwéin Pasifik doijjat ai sunami óiye buli Ostréliyar abahawar ejensiye hoiyé. Sunamire konfarm gorí Lord Howe Island asé dé héçe maincóre húciyari tákibolla Australian Bureau of Meteorology Departmente twit gorí hoiyé. New Zealand, New Caledonia, Vanuatu adde dháke asé dé elaka ókkololla búsal ibá hótara anit fare buli US Geological Survey, USGS e maincóre húciyari diyé. Bicibbare adaraitta New Caledoniar Vao elakat atikká búsal ai, ibár foóila asór dahá giyé buli héçiyar maincé hoiyé. USGS or riport mozin héçe fañsó búsal uggúa bade uggúa aiccé, zintú ahérir gúa bicí hótara óiye buli hoiyé. NWS Pacific Tsunami Warning Center or riport mozin Fiji, New Zealand or dhoilla elaka ókkolot búsalor zuar 0.3 mitar lóti 1 mitar fán óit fare buli zanaiyé. Ekí dhoilla húciyari ókkol New Zealand or National Emergency Management Agency ye diyé, ar fanir dháke asé dé elaka ókkolor maincóre duri lori zaibar hukum diyé. Ar Fiji yó 0.3 mitar wala búsalor zuar ókkol lot faiyé buli riport goijjé. Ar hálot inore sai Australian Bureau of Meteorology ye elaka hínot sunami yáni dhoóñr búsal cúru óiye dé yían konfarm goijjé. Katare Pfizer Covid veksin bade ehón nizor decót Modernar veksin istimal goríbar ijazot diyé. Sehétor uziriye boóut dhoilla veksin ókkol saásita gorí bade maincólla fésla yían loiyé buli hoiyé. Modernar veksine becá-becí gom asór Covid vairasore rukíbolla gorér buli Doktor Abdul Latif Al Khalid, zibá Chair of the National Health Strategic Group on COVID-19 adde Head of Infectious Diseases Department at Hamad Medical Corporation e hoiyé. Pfizer adde BioNTech or veksinor fúañti ehón Modernar veksin o istimal gorá cúru goillé decót Covid veksin program ókkol bec ói aam maincólla faida óibo dé yían zanaiyé. Ehón fán Katarot 155,000 or uore Covid-19 biyaramma lot faiyé, zintú sirif 253 zonor moot óiye. Covid-19 cúru óilóti Kataror hálot gom accíl, likin geldé January macót biyaramma ókkol bec lot fai ehtiyati karwai ehón aró bec loiyé. Ar Kataror maincólla dec bidece mani loiyé dé gom adde takotwala veksin héçiyar maincóre dibolla kucíc gorér buli hókumote hoiyé. World Health Organization or panel zere sehétor mahér ókkol asé híine Oxforde banadde AstraZenecar Covid-19 or veksinore istimal goríbolla mocuwara der. AstraZenecar veksine duwéin Afrikat noya kisimor Covid-19 lot faiyé dé híinor bicí hom asór goijjé dé riport ókkol geldé háftat muúntu ai bade WHO ye endilla elan iín gorédde dahá zar. AstraZenecar veksine noya kisimor Covid-19 or vairasor uore asór nogoillé yó, solodde Covid vairasor asór gorédde yíanolla hítarar veksin istimal nogorónnan honó sóiyi fésla noó buli WHO r Strategic Advisory Group of Experts on Immunization, SAGE r chairman Lajin Drew Cravioto ye hoiyé. Ar AstraZenecar veksin híba 65 bosóijja maincór uore istimal gorí faribóu buli hoiyé. Híndilla riport ókkol boóut Europor dec ókkolot WHO ye lot far buli hoiyé, zere AstraZenecar veksine 65 bosóror uore maincóre aró bec cúndor gorí asór gorédde yían daháiye. Ar ehón fán WHO ye tahakid goijjé dé híin mozin AstraZenecar veksine Covid-19 or hílaf cúndor gorí ham gorér buli hoiyé. Likin ziín noya noya kisimor Covid-19 vairas lot far híinor uore aró tahakid ókkol gorí veksin banon zoruri óiye buli WHO r mahér ókkole maincóre buzáiye. Ar Oxforde banadde veksin ibá WHO r COVAX bodit tole veksin dedde héçe bútore uggúa main supplier, ziínore WHO ye zoma gorí gorif dec ókkolot baçaibóu buli WHO r chief sainsdan Soumya Swaminathan e hoiyé. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró, ar dhákottu asé de bell icon ore sibi do, ar añárar social media page ókkolore follow goró.